Ala na sigurung taung pekamenasakit arapan ning kasakitan at kamatayan ning Ginu tang Jesucristo, nune ing keyang indu, ing Nuan a Virgen. Dapot maging ganap mu ing kaligtasan tamu kapamilatan ning kamatayan ning keyang kakamal-kamalan a Anak, a ya namang minie bie alang angga king balang metung kekatamu. King kasalesayan ning parokya nang San Andres Apostol king balen Candaba, atin mu namang mituki-tuking banua a meganap ya ing amanuan a ritu ning tanggal. Iti metung yang pamigaganaka king pamanipa king kakamal-kamalan a katawan ning Ginung Jesus, inyang meyangu ya bie king krus. Metung a paralan ban makisanmetung king dalanan a lungkut at pamagsalbat ning Nuan a Virgen, antimurin ring talatuki ning Ginu a menatiling tapat kaya angga king kamatayan. Metung ya naman iting pamamie kagalangan king katawan ning Ginu, kambe ning kapanayan na iting katawan sunlag ya naman king ligaya ning pamanyubling mebie. Kapamilatan ning ritu ning tanggal, babalikdan mu naman ing kapaniwalan tamu a ring katawan tamu sagradu la, at sukat lang igalang at sesen anggaman king kapupusan, uling ring katawan tamu tune pin pamalenan na la ning Dios. Yaku pu i Doktora Preny Clemente Manimbo, anak na pung Tatang Tibu at Imang Tali Clemente. At kayabe ke pu ing kanakung kapatad, i Pachi. Ikami pu ing kamadera o manese king kekatamung Mater Angustia. Megumpisa ke pung meging tagapanese nang Apung Birhen Angustia, atin na pung 10 banua. Ini pung wali ku, itang bunsu ming kapatad, i Doktor Clemente, i Anthony, sabi na pu, "Ate, ano, o ba't ala tamung lulual, puprosesyon istung Biyernes Santo, ana, Holy Week?" Kaybat sabi ku, "O, sige, panisipan taya." So, memagsaliksik ku on my own, maski pu e ku pagahamay keng internet, mig-try ku, I tried my best nung makananung abalu, nung nanu ing dapat. Kaybat I came up, kanyan pin, atin pala talagang Mater Angustia. O karing aliwa, ing aus da Nuestra Señora de Soledad. So, makanita mi yang inumpisan. Ngeni, atin yang istorya ing lupa nang Mama Mary. Atin keng minunang pepagawa ketang sculptor king San Luis. Siguru mga 2 years yang gagamitan na lupa, kaya mu migka-crack itang lupa na. So, binalik mi ya kaya, papaayus mi ya. Oneng mipasyal kami ketang metung a sculptor, i Ronnie Nicdao. Sabi ku, "Pwede mu kaming gawan na lupa?" Kaybat sabi na, "Atseting ku keni, ana, doktora, lawen me, pepaki ne yapin yan." "Ay, Ronnie," sabi ku, "pwede yang limusan mi ya?" "Ay, ali ya, Chi," ngana, "Irigalu ku ne kekayu yan," ngana. Kaya yan pung lupa nang yan, rigalu ne kekaming Ronnie Nicdao. Kaya buri keng i-acknowledge. Dakal a salamat, Ronnie. Yan, binye ne kekami yan lupang yan. Pero dening gamat na, ing katawan, itang sculptor king San Luis, ya ing ginawa. Kaybat magmula kanita, every year, ita, puprosesyon mu ne. Nanu naman mu ing meging kaina king pamilya mi ne. Siguru itang pamibuklud-buklud ning pamilya, pauli nang Mama Mary. Every Good Friday, ikami ngan, mitipun-tipun kami, abak pa mu, kayabe na kaming manggayak, nung nanu ing a-contribute ning metung at metung, atin saling bulaklak, i Pat usually yang lilingun king imalan, atin pakanta itang seremonya ning tanggal. Wow, wow. O, ane. O, so, mag-participate kami, i tatang ku, ampo i ima ku at their age, 88 ne i ima ku at 85 ne i tatang ku. Pero they make sure na pag Good Friday, keta seremonya ning tanggal, maski pa nung tikapali, talagang pipilitan dang mag-attend. So, maragul a bage itang gagawa na kekaming Mama Mary. Aku pu i Ondet Pelayo Ponce, yaku pu i magalaga kang Apung Tanggal. Manibat nang 2014, yaku na pu i magalaga kaya. Bali, 7 years. 7 years. I Apung Tanggal pu, gagamitan de neng Good Friday. Ya pu yang tatanggalan da, balang Biyernes Santo. Deta pung anak a walu. Tanggalan de pu, kaybat de pung tinggal, dala re pu keng kayang kama, tapus ipauma re pu kareng tau. Kaybat na pu nita, dala ra ne pu king altar, bali ya pung klaseng ilibing de, bali klase libing ya pu ita. Ing tutu na pu niyan, i Apung Tanggal, e ke pu balu ing Apung Tanggal. First time ke pung dimdam, king bie ku itang atin palang santung Apung Tanggal. Actually, ing kanakung talagang buri kanita nang 2013, in-assign ne pu kanakung Apung Greg i Apung San Pedro. Uli pung mekay ke pu karetang 12 apostole, keni pu king patio, mi-assign ya pu kanaku ing Apu San Pedro, uling apu ku, birthday na pu is June 29, San Pedro ya. Nang misan pu mekipag-birthday kami, akit mi la pu reng aduang kambal, Samson, Peter and Paul, manyad ke pung kai na metung, apostoles karela ing binie na, ing kinua ra pu ing Apu San Pedro, milako ya pu kanaku, ing binie na pung Apung Greg kaku i Apung Tanggal. E ke man pu buri kanita, uling e ke kilala. Ngeni, nang miras ya pu kanaku, masaya na ku man pu na, e gana-gana pung, kaya maswerte ku miras ya kanaku, e gana-gana pung, inyad ku kaya, binie na ngan pu kanaku, e ku mekasakit pung manyad kaya, basta pu manyad ku, bibie na pu. Anya, maswerte ku, miras ya pu kanaku, at siguru kanaku ya pu talaga, anggang ngeni pu, atyu kanaku. Anya pu sasabian ku pu kekayu, na ikayu ngan pu sana, sana pu manalig ko ngan pu kaya, uli pung kanaku pu, asubukan ku ne pu, metung ya pung milagrosung imahen. Ing prosisyun balang Biyernes Santo king parokya nang San Andres Apostol king balen Candaba, metung ya karing panenayan a prosisyun king mabilug a pabanua. Iti yapin ing pekamakabang prosisyun a magaganap kilub ning pabanua. Makapasubali kaniti ila pin ring miyayaliwang banal a titulu ning Nuan a Virgen at ning Ginung Jesus, king kuentu ning pamaylasa, kamatayan, pati na ing pamangutkut king Ginung Jesus. Mayakit la ring mal a larawan a makasulud kule matuling a imalan, antimo ing karaniwan a kultura nung nu magpaldas ya ing metung a tau potang kematen ya. Ring imahen kambe da ring miyayaliwang simbulung tatanlan da, dadala do ring talasalpantaya king malalam a pamigunam, a i Jesus tune pin king pangamate na, pintalan na la naman ring aliwang mete na. E ban manatili karin, nune ban iyangu la ibat king kamatayan, papunta king pamanyubling mebie. Yaku pu i Rose Atencio, ing anak ku i Lancel. Ikami pu ing pamilya nang Elias Atencio. Ngeni pu, ala ne i Elias Atencio, pemana ne pu kekami, ini pung Apung San Pedro. I Apung San Pedro, sinabi ning asawa ku, balang Biyernes Santo, i Apung San Pedro, Good Friday, lalage mi ya. E mi ne man pu peburen. Kukutang yu man ali, yaku pu mesakit ku, e na ku peburen Apung San Pedro. Dakal a grasyang bibie na kekami, mumunan dili, ikami mung adua ning anak ku, pero milalabas kami, makatatlu pating apun. Ha, makatatlu mamangan kami pating apun. Nya, i Apung San Pedro, e na ke pu paburen maski kapilan. Apung San Pedro, I love you pu. Ngeni mikapatad la, yaku pisan da ku. Reng original na Buntuk, pengaku re. Ing kuare king pisamban. Ing kuare king pisamban kin. Magpiesta ta. Ing original na Buntuk San Andres. Pengaku re misan king kilub yang pisamban mewala ya. Siguru. Ing pari kanita. Father San Agustin. Father San Agustin. Ana, mete na ita, sinabi mete. Mete ne Father San Jose. Bigla de keni king gulut, tinya palang bukulatan karin. E me balu. Ing Buntuk. O. Ay, luma. Luma yan. Luma yan. Danung 19 ita. Ay, tabalu. Ama na milar. Isa dana. E ke pa makabait. Atin pang Apung San Sincero kera. Kera. Itang naranasan mi mu, itang lalage ya. O itang alauna ning malaldo, ampong piyesta. Ayan. Dios pu, Ginu ning kekaming sesengsan. Ya ing babaing akatagpu at akapagkwentu nang Jesus king talaga nang Jacob. At ngana ning babaing Samaritana kang Jesus, "Aku metung kung Samaritana, at ika metung kang Hudyu. Dapot e kata misasabi, uling atin tamung ali pangaintindi king metung at metung." At e ne pa man pagsabian Jesus ing babaing Samaritana, pero Jesus, timanu balu na na ing kwentung milabas na ning babaing Samaritana, kung pilan ne meging asawa at pilan no ding meging anak na. At sinabi nang Jesus king babaing Samaritana, "Kung ninu man ing minum king kanakung danum, kapilan man e ne kumawa." Banuan 2016 anyang mipagawa at mibuu ya ing imahe na ning babaing Samaritana. At iti atyu ya king kekaming pangangalaga ning pamilyang Garciang menibat king Barangay Paralaya, Candaba, Pampanga. Yaku pu i Lourdes Tumang. Ikami pu ing mekibandi king santu ngeni lagyu na Santa Maria, ina ni Juan Marcos. Ikami ing pamilya Tumang. 11 neng banua kekami, tas bawat malayaldo, lulwal mi ya, Miyerkules Santo ampong Biyernes Santo. Ining santu ngeni na makanyan mi yang me-inspired kekami na yang gewa ming kai. Kasi, ya ing metung yang disipulo nang Kristo. At ya mu rin, king kayang bale, karin mu munang megkai ing tauling hapunan. Na meging manibat nang kinai mi ing Santa Maria ngeni, yang meging kai mi king panalangin na sasaup para kekami king panalangin mi, kung nanu man ing bawat aduanan mi. E naman kararagling mibie, pero mibibie mu naman kekami, pauli na ning kayabe mi yang manalangin king Ginu. Mayap a gatpanapun pu, ing kekami pung imahe ay i Santa Maria de Betania pu. Ikami pu ing pamilya Gatbunton Melendres pu ning Pescadores keti balen ning Candaba. Ing kekami pung imahe ay nilimus mi ya pu niyang pung 2010 king metung pung eskultor from San Luis. So, technically pu ay 11 years mi ne pung sisesayan i Santa Maria de Betania. Bakit pu i Santa Maria Betania? Kasi pu niyang 2010, miglawe kami pung imahe na ala ya pa pu ing kekatang parokya. At ita nga pin pu ing apili mi pu ay i Santa Maria de Betania. Now, ninu pu wari pu i Santa Maria de Betania? Bali pu ya pu ay ing kapatad da pu ni Santa Marta at San Lazaro na taga Betania pu. Actually pu, marakal a beses la pung mebanggit king Biblia bilang kaluguran na pu ning Apung Ginu tamu pu. As a matter of fact, pilang beses ya pung minta i Jesus Christ pu king bale da. Very clear pu ing kayang role king Biblia, kaya mu pu, in terms of kai pu personality pu, migkaproblema ya, kasi pu, niyang pung medieval times, during the time of Pope Gregory the Great, mistaken ne pu i Santa Maria de Betania bilang Santa Maria Magdalena, at saka pu, metung pang Maria na makiapid pu. Kaya pu, up to, up to 1969 pu ay ala pu talagang Santa Maria de Betania king Roman martyrology list pu. Pero buti naman pu inyang 1969, sinabi na pu ning Vatican na separate identity at personality pu ing Santa Maria de Betania. Kaya mu pu, from 1969 to 2020 pu, ala ya pung fiesta pu ing Santa Maria de Betania. Pero good news pu, inyang pung 2021, this year pu, in-announce na pu ning Vatican at na inaprubahan ne rin pung Pope Francis III, Pope Francis na ing fiesta na pu ay kalupa na ne pu ning fiesta na pu ning kapatad na, na i Santa Marta at San Lazaro na July 29. Nanu pu ing significance na pung Santa Maria de Betania at deng kapatad na? Munang-muna pu, I think ing lesson na tuturu na pu kekatamu na kailangan tamu pung makiramdam kareng pung sasabian na pu ning Apung Ginu. Kasi pu kalupa na pin pu ning sinabi na king Biblia, na ya pu ing gagawan na ay makiramdam ya kareng pung teachings and at pangaral na pu ning Apung Ginu. As a matter of fact, ing kuwentu pu, makatalpak ya pa pu king kayang bitis para mu pu makiramdam king kekatamu pung Apung Ginu. Secondly pu, ing lesson na tuturu na pu ampo reng kapatad na, na kailangan pu luguran tayu pu ing pamilya tamu. Kasi nga pu, ila pung atlung mikakapatad ay mikakalugud la. In terms of personal kayi pu, personal blessing pu, I think palagi ku pu ini pung kukuwentu kareng aliwang tau na magmula pu nang sinese me pu iya pung Santa Maria de Betania ay ita pu, mesalese pung bagya ing kekami pung bie. Apayari ku la pu ring meyari ke pung megaral, mikabale at gabun ke rin pu. Kaya pu, mangadi ta ngan pu. Dakal pung salamat. Dios pu, yaku pu i George Sibug, menibatan king pamilya Sarmiento Sibug, ning Baryo Paralaya, balen ning Candaba, at ing parokya nang Apostol San Andres. Anyang banuang November 2004, mipagawa ya ing imahen nang Santa Marta na taga Betania. At tatandanan ku pa, anyang third year high school ku, titipunan ku la ring kanakung bakal, bang iting imahen kanaku yang apagawa. Palalaman pa ing pamagdebosyun, pamag-ayunu, aliwa mu king daratang ya ing malay aldo, nune kilub ning balang aldo. Sunud tamu king kautusan ning Apung Ginu. Dakal pung salamat. San Lazaro de Betania. Yaku pu i Sir Larry Pamintuan, re-represent ku pu ring Pamintuan and Sanguyo families, tatalakad bilang pamilya Camarero ng San Lazaro. 2011 pu, anyang magumpisa kami kaniting kasuyuan, kapamilatan na pu ning pinili ming santu, i San Lazaro de Betania. Bakit San Lazaro? Atatandanan ku pu kanita, ring kayabe ku, o sanda kung Lazarus. Nang kay kukutnan ku pu, o bat Lazarus ing aus da. Basta't uli pu kanu ing lagyu ku, Larry. Pero pu anyang dinatang itang panahun kung nukarin ring parokyanos tamu keni king Candaba, maging interesadu la karing miyayaliwang santung lulwal da, kaya pu linub king kaisipan ku na obat aliwa i San Lazaro, ya ing kekaming seseyan at ing kekaming i-share karing miyayaliwang activities keti king parokya. Kasi atyu no pu, at atin na pu kanitang Santa Maria, Santa Marta ng Betania, why not San Lazaro? Daramdaman taya pu ing lagyung Lazaro, usually potang atin pung misang libing. Ing ebanghelyo, sometimes kang San Lazaro ya. Makanyan mu naman pu, kapag itang Domingo bayu itang palaspas o sanda ya namang Lazarus Sunday. At ing metung pa pu, karing kuwentu, kung nukarin i Jesus Christ, potang magkuwentu ya, metung pu karing gagamitan na, ya pin i San Lazaro. I San Lazaro, the best friend of Jesus. I San Lazaro, ing pagkakataun kung nukarin i Jesus Christ, kinyak ya. Kaya pu, ikami pung pamilya, ini pu ing kekaming pinili. At magumpisa pu anyang kapunta na kekami ning San Lazaro, balang daratang ya itang Domingo, bayu ing Domingo ning palaspas, meging tradisyunan na pu ning pamilya ing magpabasa. Daramdaman taya pu ing lagyung Lazaro karening pabasa tamu. Kaya, king lugud na ning Dios, angga na king panaun a iti, i San Lazaro, king kapamilatan na, ing grasya at pakalulu ning Dios, miras king pamilya mi, at yan pu ing parati ming pangadi. San Lazaro de Betania, ipanalangin mu kami. Yaku pu pala i Mister William de la Peña na menibatan king Barangay San Agustin. Ing kanaku pung sese yapin pu i San Longino. Atin ku pu kasing kwentu o bat mekapanyese ku pung santu. Yaku pu kasi mahilig ku pung mag-ayus-ayus o tutuki na ku pu itang kaluguran ku every Holy Week. Mangga ke pung La Pieta, angga ketang tutuki na ku king procession, potang yari ke pu menayus, na aisip-isip ku pu na datang mu ring aldo na magka-atin ku ring lulwal king Malayaldo. Actually, ya pung San Longino, aliwa naman talaga ing buri kung talagang santu e. Nang maragul danum kanita, sabi ku ketang kaluguran ku, isipin mu ing bale, bisa kung manyeseng santu na babai. Ing buri ku i Santa Putina, yung tang magdalang banga. Ngeni karasmi, kinati nandang karasmi kang among, sabi na, atin na kanung menikwa kang Santa Putina. Ngeni gewa ku, bala, e ku mewalang pag-asa. Na mentu meg-search ku. Then ikit ku retang list king pisamban na nung ninu pa retang pwedeng iluwal king Holy Week, netang kulang. Ngeni, ikit ke antimanu ing lagyu nang San Longino ngayan. Makananu meging santu i San Longino? Kumbaga, mimisip ku. Tapos meg-search ku, ikit ku, metung ya palang sundalo o centurion, i Apung Gino, na metung ya kareta migpasakit kang Jesus Christ. Ngeni, gewa na pala, i San Longino, ya pala ing menusuk ketang tagiliran nang Jesus, ing milyari, katusuk na ketang kayang tagiliran nang Apung Jesus, ing milyari, mitalsikan yang mata, ngeni, menakit ya. Ing milyari, ing gewa nang San Longino, ing kaka-search ku, yung kumbaga pengalat ning anggang pangaral ning Apung Ginu, ing pananampalataya, pengalat na karing kaya, angga ketang meko e pangasundalu. Angga ketang aisip na na megbayu ne talaga, megbalik yang lub king Apung Ginu. Na da, sabi da pin, na maski makananu ka karawak o kaitsura ugali, kapag ing Apung Ginu linub ne king katawan mu, kumbaga, mibalik ka lub kaya. Makanita ing para kanaku king kwentu nang San Longino. Kumbaga, me-inspired ku ketang kwentu na. Kapag ing Apung Ginu, matsura ka ugali, gawa yang paralan, gawa yang milagru, para mibalik ka pasibayu lub king Apung Ginu. Kalupa nang San Longino, mibalik ya lub king Apung Ginu kaya meging yang santu. Kumbaga, maniba kanitang dinatang i San Longino kekami, ing milyari, ya kasi na akung talaga talasimba. Maniba kanitang dinatang i San Longino king bibie ku, ing milyari, aldo-aldo sisimba na ku. Mamangan na kung ostya. Ngeni, king eskwela mi, mag-serve ke pa king pisamban para mu makasaup kareng tau. Kumbaga, ing kaya ning Apung Ginu, dininan na kaming, dininan na kung way para mibalik kaya. Anggang ngeni, ing gagawan ku, atyu ku pa rin kaya king Apung Ginu. Dahil kang San Longino, agpasalamat ku, dininan na king dakal a grasya king bie mi. Kumbaga, ing grasya nga binie na dahil kang Apung Ginu, ngeni, okay, okay, meluwang-luwang kami dahil kang Apung Ginu. Aku i Misis Pilar Pelayo, asawa nang Titing Pelayo. Ngeni, i San Nicodemo, miras ya kekami yan anyang March 2017. So, mag-4 years ne neng March kekami. Ikami ing manalaga kang San Nicodemo. Then, during that time kasi, yan, anya siguru itang miras ya kekami, siguru talaga swerte ya ita ne. Kanita sinabi na kasing among na ing San Nicodemo, ampo itang Santo Tomas, ala ya pa. So ngeni, sabi, anyang kay, kwentu ne nung nanu ing kay nang San Nicodemo. Kay sabi ku, G, sabi ku king Angie pin, sabi ku, "G, bisa ka, aku pisopan te ita." Ya na pala ing ala. Between Santo Tomas and San Nicodemo, pinili ke. Tapos sabi na, "Maya na, sige, ane, ita na San Nicodemo." Tapos pengutang ku ne kanita, nung nanu mu ing kain na, nung nanu ing isulud na, nung nanu ing kain na. So, since then, kayabe ne. Makanyan ya history. Pero ali ya, mitutuk kekami, ding aliwa, tututuk kung dala ne. So, kanaku ali. Ali ya mitutuk kekami nune, dininan da ke pang pagkakataung misip ampong mamili between the two. Ali na ku man against na ketang Santo Tomas or what. Basta pinili ku ne kasi keta yang Biyernes Santo. So far naman, alang masakit, alang masakit a delanan. Although meg-pandemic, okay pa murin. Atin kung negosyo kanita. Tapos, biglang mewala ing negosyo, uli na ning pandemic. Then, para kanaku naman, kasi kanitang magnegosyo ku ngayta, bayu ku tipa, dalanan ke yan, atyu ya mu keni, o. Talanan ku ne gamat kanita, sopan mu ku ne, sabi kung makanyan. Balang pakisabian ke mu ing simpleng tau. Then sabi ku, okay naman e, sabi kung makanyan. Then, nung ating mewalang negosyo, atin naman dinatang aliwa. Makanyan. Kumbaga, king kaya, e naman masakit a masakit. Blessing pa murin na atin kang anti kanini. Deng aliwa, karakal dang bisa, pero ali la mipalad, megkamakanyan. Mayap a bengi pu kekayu. Ini pu ing kekaming santu, i San Jose Arimatea, atyu ya king pangangalaga mi for the past 11 years, ikwa mi ya pu kanya pung April 2011. Kaya pu i San Jose Arimatea ing apili mi pung alagaan, uling he plays an important role keta pung Passion of the Christ, dahil ya pu ing memie ketang libingan na pung para kang Jesus Christ. Me-inspire ku pu dahil kanitang anak kami pu, best friend ke pu kasi Leslie, mekipati pu kening San Juan. So, kanita pu, kanyang ala pu i San Juan karela, atin la pung santu ing Scourging at the Pillar, apang makagapas pu. So, every time pag Holy Week, excited na kami dahil atin na namang procession. Kaya kanyang misan, minuli ku from work king Manila, sabi na kaku, "Teka, pagawang santu, ana, kasi dakal pa kulang." Sabi ku, "Ala kung idea nung ninung pagawa ku, aku. Ikaya na, i San Jose Arimatea, dahil importante ing role na king Passion of the Christ, ana." Sabi ku, "Sige, peni kwentu me." Tapin king kwentu ne. Kaya sabi ku, "Ay, wa, pwede ne." Sabi ku, "Sige, sige," sabi ku, "sopan mu ku." So, kanyang atyu ku Manila, ing baling megpagawa talaga, king saup nang Miss Joyce Baluyut, ampo i Yati Les. Kaya ita pin, manibat naman kanyang dinatang ya kekami, in fairness, ketang career ku king Manila kanta, ampo detang business mi, ampo ding ketang king clinic nang ate ku, ampo kenyang time na mag-aral ding anak, masanting ing dinatang a blessings kekami dahil ding anak kanta, kanyang dinatang ya pu kekami April 2011, graduation na pu ning pangadwa ku pu pangunatan. Ya pu ing valedictorian kanita. Kaya masaya ke pu na atin ke pung santung alagaan for the past 11 years na. Aku pu i Nanette Gonzalez Buita, mister ku pu i Edwin Centeno Buita, ikami pu ing kamarera ning Santa Juana de Cusa. Banuang 2010 pu, February 14, karin mi ya pu pepagawa i Apung Santa Juana de Cusa, king balen na pu ning San Luis, Pampanga. Ngeni pu, March 21 pu, pepa-bless mi ya pu king pisamban king kekatamu pung kura paroko, i Among Roger Yambao. Napili po namin si Apung Juana, asawa ni Cusa, dahil dun sa symbolism po niya na kahit na po na meron po silang pag-aari, mga kayamanan, pinili rin pa rin po niyang tulungan po yung mga disipulos kasama po ni Jesus. Sila po ang tinagurian pong mga lady disciples dahil sa mga expedition nila Jesus Christ at saka yung mga disipulos, sila po ang nagpo-provide, kasama niya po si Mary Magdalene at saka si Susana sa pag pag-asikaso ng mga pangangailangan ni Jesus at saka ng mga disipulos. Actually po, ngayong araw na 'to, March 13, 2021, 11 years na po siya sa amin ngayong araw na ito. So, March 14, Sunday po noon nung pina-bless po namin siya sa simbahan. So, almost 11 years na po namin siyang kasama. Na ang naging ano naman po niya sa amin, eh, matagal na po namin pinangarap kaming dalawang mag-asawa. Ako po mula pagkabata, sumasama ako sa prosesyon ng Miyerkules at Biyernes Santo. Hindi ko alam kung, pinangarap ko magkaroon ng santo. Hindi ko alam kung papaano. Dumating siya sa amin, hanggang napasa amin siya, inalagaan namin, binigay namin yung the best, kasi marami siyang blessing na binigay sa amin, sa aming pamilya. Ngayon, malaking pasasalamat namin sa kanya. Hanggang ngayon, walang tigil ang blessing na binibigay niya sa amin. Kaya sa loob po ng 11 years, Apung Santa Juana de Cusa, pray for us. Yaku i Raquel Limoco Pos, metung karing caretaker kang Apung Veronica. I Santa Veronica, menibatan ya king metung a kamag-anak at pemana da king kapatad kung i Norma Sanga. Ing kabaluan ku pu, maygit neng 100 years at metung ya karing antigung santa king balen Candaba. Balang Holy Week, ikaming pamilya nang Pedro Senior at Anuaria Limoco, meging tradisyon mi pagpabasa mi ya at iti metung ya karing mal a santang kayabe king prosesyon balang Holy Wednesday at Good Friday, yearly. Pagsadyan mi ya ing gayak na Santa Veronica manibatan king pangane ming kapatad, i late Ating Perla Castor, ya ing magpagawa king kayang susulud king metung a sikat a couturier, ya pin i Aureo Alonso. Metung ngening kasalukuyan ing mag-sponsor ing wali ku, i Elvira Canibel, king sikat a couturier mu rin king Angeles City, ya pin i Frederick Policarpio, at balang banua, aliwa ya susulud. At ikaming mikakapatad, angga karing anak mi at apu mi, ya pin ing kekaming pamiyabe-yabe. Santa Veronica, salamat pu king kekong pamantabe at lugud king aldo-aldo ming pamibie-bie. Ipanalangin mu kami at ilaut mu kami king nanuman sakit at problema, lalu na ngeni king COVID pandemic. At sana lalu kaming mikakalugud at saup-saup, ikaming pamilya nang Pedro Senior at Anuaria Limoco. Salamat pu, salamat pu, Apung Veronica. Salamat pu kekayu. At Santa Veronica, ipanalangin mu kaming pamilya mu. Mayap a aldo pu. Aku pu i Nimia Manapul, pengari nang Raymond at Romel Manapul, ing kamarera na pung Santa Susana. Manibat pu nyang dinatang ya kekami i Santa Susana, keta pa pung 2011, almost 10 years na pu. Balang prosesyon ning Maleldo, pagsadyan mi't pamaglual na ing Santa Susana. Buung pamilya saup-saup at misasanmetung. Manibat nyang dinatang ya kekami i Santa Susana, ing grasya at kapaldanan palaging atyu kekami. Salamat pu. Santa Susana, ipanalangin mu kami. My name is Joyce Baluyot and I'm the kamadera of Santa Maria Jacobe. Actually, ano, 12 years. I started in 2009. A good friend of mine, Leslie Villanueva, told me about the image of, ano, Santa Maria Jacobe. And then, since I was a child, I've dreamed of having a processional image like this. So, I choose Santa Maria Jacobe as my ano. Kasi ing blessings, meg-overflow kasi apagawa ke ing bale mi. Itang mekapagpag-aral kung aduang college, apayari ku na la. Kumbaga, ing kaya karen tang humility to humanity, para man to. Ini pu i Apung Charing, Rosario Atencio Hao, na mipasahan kareng Maria Salome, na pundar nang kapatad niyang si Paz Soriano Hao. Ini pu, sadyang makalagak ketang kapatad nang Pilising Hao na sumakabilang buhay na pu. Ngayon pu, pinasa pu namin sa kanya dahil siya lang pu ang pwedeng asahan na kapatid kasi yung iba pong kapatid nasa abroad. Kanya sa kanila po napasa, sila na po ang nag-aasikaso at sa bawat prosesyon na, bawat taon na pinoprosesyon po, ako po ang naggagayak para sa kanila. Kahit papaano po, mga blessing na dumarating, maganda naman po. 7 years na pong nasa pamamahala ni Apung Charing. Pigagastusan naman po, bawat taon po, sila po ang gumagastos para igayak ito. Kanya naman po, deng blessing na maganda, dumarating po sa kanila. Santa Maria Cleofe. I Maria a asawa nang Cleofas, metung ya karing babai a sinuyu at menantabe king Ginu anyang ipaku de king krus. Makatalakad ya lele na ning krus nang Jesus, kayabe nang Mariang ima nang Jesus, ing babaing kapatad na, at i Maria Magdalena. Ya mu naman ing menantabe kang Santa Maria Magdalena king kutkutan nang Kristo. Ing kamarero ning imahen, apin ding familia Yabut at Guevara. Santa Maria Cleofe, ipanalangin mu kami. Yaku pu i Feli Malyari. Kasalukuyan pu, keni pu king Paralaya at yaku pu i manese pu kang Apu Magdalena pu. At yaku na pu ngeni manese pu kaya, uli pu reta pung matua ku pu, ang kapatad ku pung dati pung magkai pu kaya, ala no pu, kaya pu yaku pu ngeni mamahala pu kaya. At ini pin pu, sabian ku pin pu kareng pung aliwa pin pu na e ke pu basta pinakayan pu ya pu. At itang, e na pu, buri ku pu sabian itang, e ke pu timanan pu apalubal uli manyad pa mu pung permiso pu keng makibandi pu at sasabian na pin pu kanaku. Ali ya, uli na pin pu itang ang manibat-ibat keng ninunu da pu. Angga ya mu pu talagang Miyerkules Santo pu, ang Biyernes Santo papalual da. At tapin pung e ya pu midadala pu king pisamban. Sana pu, ninuman pu kekayu, aintindian yu na mu pu ing kanakung gagawan pu. Kaya pakikuanan ku naman pu naman itang agyu ku para kaya pu. Angga pu keng anti pu kanini, yaku pa mu rin pu mamahala pu kaya. At siseseyan ke na yan pu ustu, at iya naman pu naman, gagabayan na ke pu keni, at anggang makananu naman pu, na ke pu paburian, sosopan na kami pu, ninuman pu ing masakit pu kekami. At ing anak ku pu, gagabayan ne pu keng aliwang lugal mu naman. Deng pu kanaku pung pamilya. Kaya pu, ya pu Magdalena, e ke pu talaga pu akay, uling anggang pung, e ke pu basta lalakwan pu, uli na pin pu talagang anggang pung atin paningatan ke pu. At ninuman pu kareng kaya pu keni, e ku ne mu pu pabur pagmasungit, nung ninuman pung bisang munta man pu keni para akit de pu, e ku ne pu pagdamutan pu reng pupunta pu keni para buri de pung akit. Kaya pu, masaya ne man pu pag atin pung pupunta pu kaya keni magbisita, sasalpantaya kaya keni manalig kaya keng atin pung masakit, munta la pu keni, maging keng aliwa la pung lugal, papanikan ku pu, ila pu magkai pu keni. Alus at dakal pu pupunta keni, magkai pu kaya rin pu makisakit. At lalu-lalu na pu ngeni, ing kapatad ku makisakit ya naman pu king pusu. Kakaya naman pu kaya. Ing kekaming imahe a sesesen keni bale, ya pin i San Juan Evangelista and Apostol. Aku i Tita Villanueva, kayantabe ko ring kanakung pamilya. Mga 16 years, mga 16 years ne kekami ing San Juan. Banuang 2004, halus ditak la pa mu reng lulual dang santu keng Maleldo. So, aisip mi, magpalual kami mu ring metung-metung, i San Juan pin ing apili mi. Kemon mi king pari, ing pari kanita i miangu bie the late Father Doy Austria. At siyempre, mebisa ne man. Pelinimus mi ya ing San Juan, pepagawa mi yang aduang buntuk ampong aduang paris a gamat. Ing metung a buntuk gagamitan ne neng Miyerkules Santo, itang metung neng Biyernes. Medyu malungkut ya itang neng Biyernes Santo, ampo ring gamat, aliwa la naman a posisyun. Kaluguran neng matalik Jesus Christ, i San Juan, anya inyang malapit ne mung mapatad a inawa king krus, penabili ne i ima na, ing Birhen Maria, kang San Juan. Metung pang dahilan, no, bat aburi mi ing San Juan. King San Luis kasi, yaku taga San Luis ku, lulual mi ya rin ing San Juan ampo ing Dolorosa, balang Maleldo. So, inya pin aisip mi ing alang San Juan keni, kanita mi adesisyunan ipakisabi ing San Juan. Nung potang sasalpantaya ka, itang anyaran mu, in time, e ka mu sasawang manyawad, at e ka sasawang mamagasa, mibie ya king panaun, ketang panaun na ning Ginu. Nung talagang para keka ya, at makakayap ya keng kekatamung pamibie-bie, at keng kekatang sarili, at mibie ya, e ka mu mambilis, mabiasa kang manenaya. Yaku i Alicia Pelayo. Alicia Aga Pelayo. Eni, nyang miras ke keni, atin na sigurung 33 anyos. Pero inalagahan ke ya pung sansansero, migit neng 30 anyos. Eni, dening makibandi, Sosimo Arroyo ampong Violeta Arroyo. Manibat kanitang pilnang ke, pepakay re kanaku, e re ne leko kanaku. Anggaman neni. Anya pin yaku, aku. Pero aku, manibat nyang kinayang ke ya pung sansansero, bali, meyan ning kekaming pamibie-bie. Uling siguru, gagabayan na ke Apung sansansero. Anya yaku, anggat agyu ku, e ku, anggat kakay de kanaku rening makibandi, e ke ne mang paburian ya pung sansansero. Eni rening makibandi, dening aduang misawa, mete na la. Ding anak da, ila nang mabie. O, ding anak da kasi, banuang sikadua na pa, banuang sikadua na karin mu ata ating prosisyun e. Uling banuang metung, ala na ne. Dinatang la reni nang adua nang anak. Uling mete no pin dening pengari da. O eni, uling mete no rening pengari da, sinabi ku karening anak da, pota, nung atin lang bidinan a liwa. Uling dening matua re ilang mikay kanaku, a. O eni, pekibat na nining anak nang metung ning lalaki. Ali ma, e mi lako kekayu. O, pepasalamat na ku namang maragul karela. Nya pin, o, pakit ku reni. Reni reng makibandi kang Apung sansansero. Deng anak na, ing lalaki ala ne, ya pung Sosing. Ing babai na mu yang atsu, ampo rening anak na. At pamula, atsu eni ning metung. Anya pin, reni, atsu la ring atlu. Eni, ding daratang, deni nang adua, uling maka-state ing metung a lalaki. Ing metung a babai, ampong lalaki nang pumunta. O, Ikami naman, manibat pin yang kinayi kaya pung sanseru, itang e ke magkakasakit. Ampong itang alang magkadiperensya kekami, maragul nang bage, o siguru rugu aku, antabayanan na keng Apung Sanseru. Makanyan ing kinayi ku king bie mi. Yaku i Misis Toniolo, yaku ing manibala king replika na ning Mother de la Rosa. And then, itang kasing original is more than 100 years. Ining replica is only 3 years. Kaku de penibala, uling ding makibandi, atyu la king States. And then, ita kasing original, e me pwedeng piblasan nung ali after, nung ali mu neng Biyernes Santo, ali, never yang mepiblas ali Biyernes Santo. Biyernes Santo, piblasan me yang abak, kailangan malako, tukli mu ya ring gatpanapun. Every time na e mu gawan ita, mimua ya keka, ating milagrong magagawa. And then, ing Mother Dolorosa is very, nangangaus kanta, masyadu yang milagroso. Why? Ikami 10 ke king pamilya, and then lahat ikami, bawat ilingan me, e pwedeng e na binye. Masking den pupuntang every Friday king potang pipiblasan mi ya, reng manyad saup, manyad, sabian mu miracle, ali miracle, kasi bibie na e, marakal na la, reng bisang magmuktut, deng bisang munta king abroad, deng bisang mipasar, segana-gana abibie na, kaya makanyan ya ka milagroso i Mother Dolorosa. Ing prosesyon ning pamangutkut king Ginu, metung yang mataimtim a paralan ning pamakisanmetung king lasa't kamatayan ning Ginu. Atutuan na ing amanu ning kasulatan a itamung mete na kambe nang Kristo, datang ing aldo, subli tamu mu namang mie kayabe na. Ing Ginu mantabe ya kekayu, at bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen.